phungka ham friend chong tam ni hinga ni kaisa Facebook o tabo video viral ung tongkha hingga channel ungo YouTube bo kaisa viral ung tongkha obono ang kisa tabo khama sano angbo mane ori chumjago angbo ri kisaka mistake ngai abo kisano nakar bai sidi jotono khama khaibai sidi haina hailam sugo joto jacob debrma official nai tongnai rong no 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 pula khulumka no nugui mankhana salni sigang khoroksa bukhukjak bo boni reels namthanio boni je present khlaimani boni sakno amo lukrok gdaljakliya lukrok gdaljaiyani bagino chungmo nukha tangkha cherai khonai okora jotono nuko khorosa chakrajak ni tongkhake amhe enang nangya tei angbo intention hamya khlai bono snamaniya yagolo bo nakarmung bo sankha please ani mono remove khlai residi nei tei lukrok no bo nakarmung bo sankha nakarmung sanmani yagolo no angbo nori to rkha phiaba tago kwbang kok no chung insta o hindi Facebook o hindi amo hairok nugui tongkho haibon amo baksani aglaya baksani thik no tong yagolo bo nakarmung bo sanjajawai no tini hasen lukrok no tei amo hai ungya hanai au content snamna ningkhe content kwbang kok no tongo do naithotok content snamjaknai kaham no tongo phiaba baksa bo lukrok bo detect khlaimamle nang bo ma intention bai nin content no nang present khlai tong nai nga amo hai ta khlaidi jodi nang society no wansugui tong ti prasa samaj no wansugui tong thangke ti prasa samaj no naithok khe tonani balance o tongnani nai tuma kaijak hindi tuma sikli hindi tuma sikla hindi khas khai to bri rok no chung bisi sonman ruo izzat ruo chinti prajak bri rok no naithok tonamo sumo emon ki hainai sanak laitro chinti prajak bri rok no kwbang kok sini ti prasa sikla sikli kaijak jakni jekono undi nijini ti prasa ni wansugui mane wrong nazar naharmung chaya baya kubuni bosong bai toke hai srabja kphawai thangmani nukhang hang se mokol gdalia tam khogui sanani mane amo normally kai thangmani to alada bar toke hai srabi kamano sau amo hainukhen se ti prasa chela rokni tuma jotongni je khas khai ti prasani bagai je bwthai haboi ji samklai borokni mokolo hor singui thang ka a jaga o sinti prajar onek no khukhamya sitrakhai kwbang kok do tau video viral ble Facebook o lasme sinsa hamjak layo honi sak yafaro kok saya selano video khaina rakjago tarpore iko norokni tribal me nei viral khaijak Facebook o sini bukha obosho horna nugui tongna angki tatol sala hastin lukrok nugui tongna sagya phario yagolo kha viral khlai rijago amhai khlai no sini ti process larok bo bakske snam lakya jekono nglai yagolo ngake brui no viral khlai lina puila kha brui ni poitono segina o brui poito khlai jefru kono bukha khulogui re mani yagolo ke brui rok no bo sini ti prasa baksa sala borok bo kok saya bo songrok ni tomo srong lakya blackmail ekbar social media faikangke amono hunani ani phuno huimaya haisi onek tugu noko thang sana nangya yakono jotoni smartphone tong abagi social media no kaham ke wansugui babioi yapre sedi tabo jeo bukhukje khai bo khlai rekha saimale bo tamni bagi amo hage khlake yaklo bo tini belakino sak no lasimung mankha haipano bo jora tong sining khasika abagi bo uguka tai baksa boni Facebook rogo kwbang kok no rojak tong pheba amorok bo tangke ko khlai bahke khlai mane amang saimane to khangka ke sayang thangmani yaglo kangke ahaino mangbo chini ti prajak buri ron hai ang kok kasalam sung isa wansugui babi yapre sana nang norokni izzat no jeng ebrak rak khe ti sanani muchungo mane jate kubuni bosono yasita surtu sinti bai ko norok ni buri hai jeng onek no problem face makhayo norok bo makhayo semano
जों चिनि दफानो बुइबाय आमहाय खालायजागनानै मुजुनिया आं हायनो गोबांखौ बुंना गोबांखौ युथ्स रखौ हाय दा जत जाको देब्रम अफिसियेल नाय दंनाय र आहाय नं नाबले ना चिन्ति प्रासाराव चलारावबो मावान सुंनाय चिनि ब्रैति प्रासाद चिन्ति प्राजो बुरि रगनो जों सनमान मारनाय इज्जत मारनाय नांनायाव माहायनाय ते चिन्ति प्राजो बुरि रगबो आमहाय जाते क्रस लाइन याकरै मा तंनाय आहाय इंगिसे चिनि जों चिकन सा सिबले बुइहाय कतरिया नॉर्थ ईस्ट बिदिन आसामन फाइला आसामाव बुसुक पपुलेशन गोबां चिनसे गुना स्टेट बो कतर जत कतर यूपी बिहार तो सानान कोक इंगे जों चिकन सासाव जों अनेक न नायथताव के तंगै मान हायसि नायथताव के तंगै मान आं बयदो खायो चिन्ति प्राजो बुरि रग इनफो चलारं तो फेकजनाय मानै बायतो ड्राग्स टेबलेट आमाहाय रबायतो पितों सोशल मीडिया ओ ते बुंनानि हिंगा गोबां कुक नता ऑनलाइन क्लास मो बाहायके रील्स नामनाय बाहायके यूट्यूब वीडियोस नामनाय आमो नायदि जरा ओपितों हा काहाम नों जेकुनो निनि काहाम नायथक थॉट्स न तिनो प्रेजेंट खालायमानो एक्चुअली साना थांगा जों तिप्रासा 14 लाख ने बिसिंगो खूब जरे 5 लाख 3 लाख 4 लाख बरक से नाय असुक बायसि सोशल मीडिया ओखलाय बयहाय मिलियंस बया आगे वानसुदि बोताम हमनि नाकार सानका नायनायदि खाखायो माहेरावनो किसा कमि खांका जानाय खुलुमका फंका हाम फ्रेंड चों tamni hingani kaisa Facebook tabo video viral ung tongkha hingga channel ungo YouTube bo kaisa viral ung tongkha obono ang kisa tabo khoma sano angbo mane ori chumjago angbo ri kisaka mistake ngai abo kisano nakarbai sidi jotono khoma khaibai sidi tamni hingga borokni bisingo jotono mistake mano obono joto borokno kisa khoma sano ang norokno lukrong thani ano comment hamya khaini rong thani ani bo family dong ani bo songjar dong ang tabo tong thangna nango gai norok jodi ano obo mistake tobo viral khaiyaka ka ani langma ang thainya sara tai kun pala krai norok kisa obono please khai video no viral ta khaibai sidi tai comment hamirok ta khaibai sidi ang norok no request khaiyo tai khoma sano norok obo kisa mane viral khaiyaka chasinai karon borok ni bisingo jotono mistake mano obono nok nang nong thani 100 bar mane request khoma sano norok obo kisa no okok no sawoi ano kisa viral ta khaibai sidi norok khoma khaibai sidi tamni hingga borok ni bisingo jotono mistake tongmano ang 100 bar khoma sanka lokorok no chini mane youtuber rok no je kuno rok no phano Facebook o viral ungjak YouTube o viral ungjak obo angbo khai kisa tamhanya haipana ang ani Facebook page ni ang joton delete khai debke loglogi no tai sabjani bo khai save kainar ge viral khaima saimaliya obo angbo asuk saimi ani buguni omti khai kisa ka ang Facebook o ani already viral manang mane ang delete khai ga do log ang delete khai ka haipano sabjani bo star ni kai ang star by Facebook join ni ang ba asuk saimiya ang ba asuk site bla ya bunu kunoi mane viral sabjan naragoi viral khai tongha tabo abono kisa ang joto lokothon thani ang khoma sano nakar sano obon thani ang norogano kisa obo norogano khoma khai residi please norogano doya khai khoma khai residi norog jodi ano khoma khai hangkai ani life si share sungai ang opsung no khoma sano khulumpa